sang Ilongga nga si Ferlin May Arda ang ballroom dancing bangod sa impluwensya sang iya Eloy. Sa karon, ini ang regular na niya nga buluhaton halin sa simple nga performance tubtub sa mga kompetisyon sa dance sports sa nagkalain-lain nga lugar. Bilang estudyante, nangin kadungganan man sini nga madala ang iya bulutuan sa national nga paidis-indis. Sang damlag lang, ining nakabaton man sa mga medalya sa Asian Cup Taipei Open Championship nga isa ka online competition. Mga kapuso, makapunta sa mga agang, isa kilala ng Ilongga sa patag sang ballroom dancing, si Ferlin May Arda. Good morning, Ferlin. Kamusta ikaw? Hello, good morning attorney ka. Good morning mga kapuso. Hi. Ferlin, how are you? Sa tunga sining pandemya, kamusta ang ikaw ang bilog ng pamilya? Okay, gid kami naga-cope up gid kami since ECQ kami di subong, ano mo kami naga-enjoy kahit papano. Alright, that's good to hear, no? So Ferlin, we'll talk about ining imo hilig and passion, which is ballroom dancing. Before we go to the competition part, gusto ko mangkuton, sa saan nag-umpisa ang recollection mo? Di nag-start ining hilig mo sa ballroom? Ang mother ko is a frustrated dancer. Sang gamay ko, ginapush ako nga masaot. Na-discover ni mama ang ballroom dancing. So, which is nga nanamian siya kay like do ka jolly, do ka unique, di siya pala sa iban. So, ginpush siya nga ma-genre ko gid ang Latin. That's why na nag-Latin dancer ako. Nag-formal schooling kagid, I presume, kasi syempre, hindi lango-lango magtuon niya sa ballroom. Yes. Proper proper training. So nag-start gid ako sa pinaka-basic gid siya sa pinaka-puno gid. First of all, would like gid siya i-learn kay like very technical gid siya in everything, but sa sige-sige lang, and of course motivate man ni sir nga kaya nyo na, mas manami ni siya kay you will learn not only one dance because sa aton nga ballroom dancing, may aratan lain-lain kasaot mo. So, amo na i-push siya nga dapat i-learn mo man ang other na genre sa Latin. Ano ba lang yung tawag nga ballroom? Ang kinalain sini sa iban? So, ang ballroom dancing, this is composed of two people. So, there is boy and a girl. So, which means, nag-perform kamo together as partners. Mayara kami mga categories which we call third kind. Ang third kind, amo na siya ang mga gays, ang mga gays naga-consider as women sa muna nga partnership tas may lalaki man. Sige, so ano ba lang mga saot? Kaya ba mo na you learn different types of dance, hindi lang isa. Ano mga saot ang ara sa ballroom dancing? Yes, sa ballroom dancing, may ara kita duwa ka categories. So may ara Latin American and may ara man sa modern standard. So ang Latin American, amo ni siya ang composed of mga samba, cha-cha-cha, rumba, paso doble, jive. Tapos ang modern standard naman niya, amo naman ni siya ang waltz, foxtrot, Viennese waltz, quick step, and tango. Ferlin, no, of course, dumduman ko when it comes to ballroom dancing, sang bata pa ko, nang nagabayli ang mga nagachatcha nga kung ginikanan, no? But in this case, you're talking about competitive ballroom dancing already. Din ka na nakalabot sang imo mga competition? Yes, well actually I think one of the greatest achievement ko get sa ballroom dancing is when I represented Iloilo sa Region 6. So I've won as gold medalist, and after that, I've represented Region 6 to the nationals. May mga times na nakatumba ka during the performance or nagsala. How did you handle in mga situation, no? Inside an instance nga hindi mo gid malipatan? Yes, we had one time get like I think I am third year high school. Di ba sa mga dance sports kasi may mga highlights kami na nga like ano siya bala ginakwat-hakwat ka, ginapa-split ka. So ang partner ko nabuhian niya ko like during the competition day. Di naghaplak gid ko pero okay lang even though nga nag-minus points na siya, but you have to bawi. So what I did is nagtindog ko, nag-smile lang, and then back to the
back to the ano lang, back to the choreography. Amo lang na. The Then, show must go on, no? Bisan ka sa lakit ang kilid mo na siguro kay gindagdag ka sa partner mo, padayon sa gyapon. yes, as in love book gid siya ya. Pero no matter what happen, always stand up and back to the game gid. Na-notice ko sa likod mo, may video of performances eh. Is that your performance, Ferlin? Yes, yes. Ang sa likod ko nag-play, this is my performance kang compete kami in Cebu. Mhm. We competed in Cebu. This is a national level. So may are other participants from different kinds of places man in the Philippines nga nag-participate wherein nga kami nagdayo kami sa Cebu because it is our passion. We love to dance. So kuna lang like because we have problem with financial but it's okay. It's okay lang gid nang we find ways man to provide the financial bisan mahal man mga like mga fees namon, mga association fee. So kailangan gusto namon. So nagadayo kami sa iban. Like, What's your advice for aspiring ballroom dancers out there? yes, my advice to all the aspiring ballroom dancers out there is that ano lang, be confident, love what you are doing, and put always your heart in everything that you do. Of course, hard work, dala na. Just always think to love what you are doing. Wonderful. Love what you're doing. Thank you very much, Ferlin. Sa tion nga ginhatag mo samon para makilala ikaw, kag imo nga sport nga ginakahiligan. Yes, thank you so much, sir, and Ami Attorney. Thank you so much for this opportunity, and thank you so much for everyone, mga kapuso ang natanaw. Thank you so much. Ayan. Ang mga kapuso, basta gusto niyo mang ballroom dancing, you should try it. Dugang impormasyon kag good vibes sa pagbalik sang GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.